Sakantikon ia A·chikku koborona rimchaksoa. Koborrangko parakatna skangba koborni katta bichongrang. BJP-ko ra·galode Congress dol MDA 20 baksa bakrimgen Vincent Pala. NGO dolrang GHADC office-o kanangko kamko ka·enggipani kosako badi ka·a. PA Sangma Stadium-o ong·a a·selna singsantaniko dakna magisterial inquiry-ko a·bachengata. Pilak scheme-rangni kam ka·anio mipilna gita Skotong Minister, Ministry of Rural Development baksa tom·bimonga. Khliehriat aro Resubelparaona sa 08 emergency ambulance-ko on·ata. Turani ITI-o gipin jatko kamna raknapanina suk ong·jae A·chikni Vice President sing·doa. MIDC-ni Chairman Pa James K Sangma, Dadengni skul ge·sana generator ge·sako on·anga. MDA sorkari district, sub-division aro block ge·antion kal·susaani gadangko namdapatna jotton ka·gen. VPP dolni namgija kam ka·anirang baikamgipa ong·jawa, Pa Job Pyngrope. A·doko lekka porako namdapatna raken kam ka·enga, Education Minister. Joljol chu·gimikgipa koborrangko parakatna. Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC-ni dal·batgipa dilgipa Vincent H Pala NPP-chi dilenggipa sorkario BJP dolrangko ra·galgenchim ong·ode, Congress dol MDA 2.0 baksa bakrimpana kusi ong·gen ine June jani 21 tariko parakangaha. Uni dolni NPP sorkari baksa chakpana sikaniko parakataniara KHADC-o NPP baksa melie UDP-chi dilenggipa Executive Committee be·gruani ja·mano ong·aha. Kobor ra·timgiparangni adita Congress doloni 2023 Assembly election-na skang ong·kate NPP dol baksa bakrimani bidingo maiba raka ja·kuko de·genma ine sing·on batanggimin salo ong·a obostati da·oni ong·enggipa baksa bilongen dingtangrika ine ua aganskaha. Chingni party-ni namnike ra·chakaniosa Council-o Executive Committee-na chakpaniko on·aha. Indiba Dr. Ampareen Lyngdoh aro gipin sakbri dilgiparangde uamangni ska aro namnikaosa NPP sorkari baksa bakrimna ong·katangaha ine ua agandapangaha. Rajabala unit-ni bakrimgimin NGO-rang jekai FKJGP, GSU, GSMC, ASWA aro dingtang dingtang dolrang GHADC office-o kanangguni kamko ka·enggipa KG Mominko office-ni ge·etgimin kamrangko name ka·janina uko Land and Revenue-ni Executive Member Nikman Marakna badi ka·angaha. Unbaksana KG Mominni kosako rakao ja·ku de·anirangko dakchina aro kamoniko ra·galchinaba janapangaha. Turao gital dake rikdapenggipa PA Sangma Sports Complex-ni pakmarang adita mikka jimbeanichi a·a rorongdape be·gruani a·selo ong·a obostako singsandianiko dakchina magisterial inquiry-ko a·bachengataha. Ia mamlani bidingo je bosturango pakmako rikna gita jakkalachim contractor-ni kosako singsandie sakki man·anio pangchake rakbea nalis ka·aniko dakanggen ine West Garo Hills-ni DC Jagdish Chelani aganangaha. Singsandianiko dakna gita Assistant Commissioner jako ra·anggen ine DC uiataha. Ia a·selni ja·pango sandia man·kujana kingking, iani gimin mamingkon agana man·kujawa indiba sakkirangko chu·onga gita man·ani ja·manosa raka nalis ka·ani ba sasiko on·na amgen ine ua agandapaha. Skanggipa ramarangko champengatenggipa a·arangko aro bosturangko galchenganian chingni dakchengna nanggni kam ong·angenga ine ua parakataha. Aro ua current maibakoba donachimo. A·dokni skotong dilgipa Conrad Sangma, da·alsalni bako Ministry of Rural Development baksa tom·bimonganiko dake, mamung sorkariko pilak ministry-ni scheme-rango kam ka·aniko nipiltaichina ministry-ni ning·o donggipa kamrangko bilsi 5-na social infrastructure aro human development ba rikani kamrang aro manderangni janggi tanganiko ra·dona miksonganiko golporimangaha. Ia tom·bimonganio scheme-rangko kam ka·anio neng·nikanirangko golporiman baksa maikai ministry uarangko namdape kam ka·na gita man·gen, uarangko chanchirimangaha. East Jaintia Hills a·jani Khliehriat aro North Garo Hills a·jani Resubelparana nanggitdikan somairango sagipa manderangko sanram biapona sarurana man·a gita sa 08 emergency ambulance-ko on·ataha. Khliehriat aro Resubelpara jolo songdongenggipa manderang sana bananio jemangan rang·gitik dakchakaniko nanggenchim ong·ode sa 08 number-ona call ka·e okamatna gita man·gen ine a·dokni Health Department parakataha. Sorkarini kamrangko namdapatna Rights to Information, RTI ka·ragipa aro A·chik dolni Vice President Grenade M Sangma Industrial Training Institute, ITI-o instructor ba chatro chatrirangko Employment and Craftsmen Training-ni a·bao dilgipani kamna gipin jatko ra·napaniko namnikjae sing·doaniko dakangaha. Ua uni sing·doaniko Meghalaya Job Reservation Policy 1972-ni niamo pangchake kraa ong·ja ine parakatenba jattangan chu·onga gita bida gnanggipa aro kamna seokako man·na kragipa manderang dongoba ia kamna gipin jatko seokaha ine parakataha. Khasi Hills a·jao ITI bida noko bang·a kamrangna bangbang gapatgija donggiparang bang·begenchim ong·oba Garo Hills-ni ITI bida noko kamrangna ra·napanio bilsi 4-oni bilsi 7 mangna contractor ba soi ka·grike kam ka·enggiparangna on·ani pal gipin jatnasa on·skaenga ine ua janapangaha. A·chik dol unbaksana Asian Development Bank-ni tangka chamatgiparangko jakkalani bidingo ja·pang ja·dilrangko singsandianikoba dakanggen ine ua parakataha. Da·alo Puri Government High Secondary School-ni programo okamako man·e uamangni gisepo dongna cholko man·anina anga namen katchabea. Uamangni skul adita kamrangko ka·na bijolini gita neng·nikaniko man·enga ine janapanina angni ku·chakgiminko chu·sokatna gita generator-ko on·jolangaha. Ia chonbegipa on·aniko man·e uamangni skulna kamrangko ka·anio dakchakbeani ong·gen ine anga ka·dongsoenga ine MIDC-ni chairman Pa James K Sangma koborrango parakataha. A·dokni district, sub-division aro block ge·antion kal·susaani gadangko namdapatna dingtang dingtang nanganirangko ra·bana MDA sorkari rakbee kamrangko ka·anggen ine a·dokni skodong minister Pa Conrad K Sangma ku·rachakangaha. Batanggimin bilsi 5-ni gisepo MDA sorkari a·doko kal·susaani gadangko namdapatna kamrangko ka·angaha aro re·baenggipa bilsi 5-ni gisepoba rakbee kamrangko ka·angkugen ine aganangaha. VPP dolni namgija kam ka·anirang aro niamchi sinjete kam ka·na am·ani bewarang ru·uta salrangna baikamgipa ong·jawa ine NPYF-ni ku·watimgipa Pa Juping Rop aganaha. Da·ororo VPP dolna balwa namaniko nikna gita man·enga. Maina gipin party-ni dolrang District Council election aro re·baenggipa Lok Sabha election-na darangba kam ka·na a·bachengkujaenga. VPP-ni dilgiparangni gisepo meligrikgijani dongani a·sel neng·nikanirangko chagrongna nangnaba donga. Jajani aro meligrikgijani pangnan dilgiparangni gisepona sokbaaigen maina jatrangni gisepo bak dakatna kam ka·anio bang·a a·dokni manderangan namnikgijaniko nikna gita man·gen ineba ua aganangaha. Reservation-ni bidingo pangchake jatna meligrikgijaniko ra·baaniko NPYF-ni gita rakken jegala ine ua parakangaha. A·dok sorkari policy-ko namdapatna kam ka·anio ui ma·sigiparangko jakkalna gita nanga. Jedakode a·dokni mande sakantian ia niamchi namgniko ra·bana man·a gita uamangnaba ku·patianirangko on·pana amgiparang ong·gen ine ua agandapaha. Chadamberang sorkarini kamkosan ong·aigija, kam ka·e cha·ani dingtang cholrangkoba niatna gita nangenga. Maina sorkarini gita kamrangko bilsiantin 2000 mangnasan on·na man·enga. Unigimin sakanti chadamberangko sorkarini ong·atenggipa Prime Hub Yes Meghalaya aro Meghalaya Grassroots Magic Project-ko bak ra·e an·tangtangna cholrangko ra·pachina ine Pyngrope ku·monganiko on·angaha. A·dokni Education Minister Pa Rakkam A Sangma a·doko lekka porako namdapatna aro dingtanganiko ra·bana uni department rakken joton ka·enga ine Budbar salo aganangaha. Uni aganani ua dingtangmancha Garo Hills-o bi·sarangni nambee porikkao chu·sokanina aro pilak skigiparangni tikile joton ka·anina a·jatangna mikkim rasongko ra·baha ine ua janapangaha. Unbaksana ua sakanti skigiparangko uamangni chatro chatrirang mikkangchi nambate dakgenba a·dokni dal·roroanina aro namgnina kam ka·na gita ku·cholsan ong·e joton ka·china didianiko on·angaha. Education Department-ni advisor ba ku·patianiko on·gipa Himalaya Sampleang Garo Hills a·jani mitam skulo poraienggipa bi·sarang ia changde skodong songjinmao donggipa skulrangna bate namen dakaha ine parakangaha. Je skulrangan ia changni porikkao name dakna man·jahachim, uamangko dingtang cholrangko ra·e nipiltaina didianiko on·angaha. Aro minggipin kobor, South West Garo Hills a·jani Melimona re·anggipa ramao Okapara songo donggipa dolongko tariengani gimin re·ekna tarigipa ramako dondikgija mikkarang uani a·selo chibana ong·e skul re·gipa bi·sarang aro ramako re·ruraenggipa manderang neng·nikaniko man·enga. Uni gimin JCB bolsa skul re·gipa bi·sarangko paksachina salbataniko nikna gita man·enga. Gitchikan, sa biko ichi angita. Ia, an·chingni center master-ko niboia. Gitchijok. Iarangsan da·alni koborrang, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.